Pipi Chemnitz, Matas, Nunni, suleqatigalugit aallakaatilerparput, kalaalivugut. Qanoq ippa? Qanoq ippa? Imaallaat miillarpugut. Sisuleqaaq. Arctic Circle Race-imut. Arctic Circle Race-ernissaminnik piareersartoq. Naa, takupisisuuvoq. Ta, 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 ta. Arit, utaqqivaa. Naa, takupisisuuvoq. Ta, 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 ta. Arit, utaqqivaa. My life be like, ooh, ah, yeah, ooh. My life be like, ooh, ah, yeah, ooh. Aluukkut, ullumikkut maajip qaammataata naanerani kalaaliuvugut aallartippoq. Tassalu apriili. April snart. Massakkullu aallartinnitsinni tassa takoreerpasi video 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tassa taakkunani kina torranerunerlugu, kikkut torraginerunerlugit toqqaasinnaavusi SMS-ernissarlu aamma ammareernikuuarput, 1717-imut SMS-ersinnaavusi, apeqqutaalluinnarpoq unnummut sorleq toqqarneqarnerujumaarnersoq. Taamaattumik unnummut, unnuup ingerlanerani aamma takoqqikkumaarpagut taakkua massakkut ingerlalluaannarta. Ai. Taamaattumik iPhone 7 unnummut ajugaasup pinnatassaa aajuna Stina maannaappaa. Stina suliffimmi misiliisuuvoq, taamaammat Stina pattaapparput. Thank you. Freerputit. Unnummut aajuna eqqugassaq. Sorliugami taava? Sølveq. iPhone 7 256 gigabyte. Silver. Kiisalu SMS-ertuni aamma makitaajumaarpugut pisarnitsitut, taannalu makitaasoq 3000-inik pinnakkumaarpoq. Massakkut ingerlariaqqissuugut, unnummullu aamma pisussaq pillugu ingerlaannaq oqarusunngilanga, isiginnaarluaannaritsi. Massakkut takutigu nunarsuatsinniit nunanguatsinnut. Hua, hu, hua. Dingalingalingalingaling. Aliikkusersuineq aallartippoq. Ullumikkut oqaluuserisassavut ukuupput: Qanoq ililluta taanna issiavitsinni atanerusarniartugut? Asasarooq aamma pigiinnalerlugu oqattunnarsisarmat nooqattaarnerit amerlasuut ingerlappagut. Naalagaasoqaranilu naalagarsiortoqanngimmat sorusukkutta sujumaarpugut, inuiaqatitta akilerumaarpaat. Oqaluuserisassat tullia: Suniartugut una? Oqaaseqartoqarusunngilaq, okay. Angertut naameertullu toqqaasariaqassuugut. Uanga naluara sussanerlunga. Taaseqataanngitsut, maapeqataanngitsut allat pissutigalugit apersortittoortoqarnera ilaalu ilanngullugit takkussimanngitsut taasisunut ilaatiinnarpagut. Aajukualu ilaasortat ilai 15-it peqataanngitsut ullumikkut affaannai takkussimammata. Ja, vi går over til næste emne. Sprogdebatten i hele Grønland er en stor katastrofe. Puha. Ullutsinni kalaallisut oqaluttarneq, ja, jeg skal lige tænke. Oqaatsit pillugit oqallinnerujussuaq kamaattoqarpoq. I ved det. Nå, nå, nå. 2 sekunder. Jeg er totalt skuffet over, kalaaliuvunga, nakkarsarnanga. Uanga meeqqat kalaallisuinnaq oqaluuppakka. Kalaaliluanngilanga kisianni aamma qallunaaluanngilanga. Ilaqutariinni qallunaat kalaallisullu oqaluppugut. Aataqqeq norskiuvoq, aanaqqeq kalaaleq. Kisianni kalaaliuvunga. Og jeg mener det. Undskyld. Ajattunga, hvad skal jeg sige? Ajattungaavunga. Nuummi aput sukaruttortoq sialussuaq aamma takkuppoq. Naluttarfik Malik atorneqarunnaarsimavoq illoqarfiup iluani nallullutillu tigisaarlutillu ulikartaaramik. Paasiviuk? Illoqarfiup qeqqanut appa mittalersimapput, kussinerninnguuq meerannguit nalluttut, angajoqqaajulluninnguuq nuanneq. Nunatsinni pisoqarnera aamma malinnaaffigisarparput. Aasianni apummik ilusilersuineq ingerlanneqaleruttorsimavoq. Illoqarfimmi eqqumiitsuliortut inuit eqqumiitsut piffissaq atorluarlugu eqqumiitsuliorsimapput. Nunatsinninngooq sakkutooqalissanngilagut. Piniartortagunngooq nakertut pigereeratsigit, taamaammat oqaatigiinnartigu uagut sakkutuugut økologiskiupput. Nammineq aallaaseqareeramik kiisalu nakertut amerlasuullutik natsersuillu takkusimaarnialereerput. Kalaalivut suli ingerlavoq, SMS-ersinnaanerlu suli aamma periarfissaavoq. 1717-imut video 1 2 3 4 5-imut 6-imullu toqqaasinnaavusi, tassa taakkua peqqutaaginnarput unnuup ingerlanerani qanoq pisoqarsinnaaneranut. Pissanganarpoq taakkua, taakkuasi pissanganarpoq. Qulequtaq unnummut tunniukkusutarput tullissaanimut videoni nassiussinissassinnut. Tassa unaavoq sunaluunniit pikkunartoq videoliarisarsi nassiunniarisiuk. Pikkunartumik sunaluunniit qanorluunniit qulequtaqarsinnaavoq. Qilanaarpugut nassiussinissassinnut. Ila, ila, ila. Filmiliut uungaanngitsoq sannertillugu. Taamaattumik neriuppunga tamangajammik taamaassasut. Fjernsynimi imaalillunga isiginnaaqattaarsinnaanngilarput. Ukorsi ingerlariaqqittariaqarpugut. Videot taakkua takusariaqarpagut, aalajangertariaqarparput kikkut unnugu aamma video sorleq toqqarneqarnerpaajussanersoq aammalu taakkua pingasut ingerlariaqqittussat unammersuarnissaannut takoqqeriartigit taakkua. Qanoq ikkaa? Qanoq ikkaa? Imaallaat miillarpugut. Naa, sisuleqaaq. Arctic Circle-isipugusi. Arctic Circle-isernissaminnik piareersartoq. Naa, takupisisuuq. Ta, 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 ta. Arit. Utaqqima. Naa, takupisisuuq. Ta, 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 ta. Arit. Utaqqima. My life be like, ooh, ah, yeah, ooh. My life be like, ooh, ah, yeah, ooh. One, two, three, four, five, six. Video sorleq toqqarusuppisiuk suli periarfissaqarpugut. Unnummannalu toqqarneqarnerpaap una pinnatassarivaa. Ilaafissaganaq. Unnummut unnuup ingerlanerani aamma allanik takusaqartussaavugut. Soorunalimi aamma SMS-ertuakornanni 3000 kronimut makitsisoqartussaavoq. Taavalu unnummut aamma toqqarneqarnerpaaq aasaru uuminngaannaanngitsoq. Kisianni aningaasanut eqquinissaminnut aamma periarfissaqalerumaarpoq unammersuarnissatsinnut. Aamma ullut ilaanni nalussanngilarsi nipaarsaaqqusiinnaaviivilluni qasunarsinnaasartoq. Imaluunniit nammineq pillingajaarujoorluni nipiliulioqattaaginnaavilluni nipaarsaaqqusisoqaraangat illakusunnarsisarpoq imaluunniit nilerusunnarsilluni imaluunniit quluarneq nippalluni. Suna tamaat. Taamaattumik una ilanngutassiaraannguaq takuniartigu. Haraldina. Længe leve. Haraldinakkut. Værsgo, takanna qujan isiginiartugu massakkut. Uumasuaqqat quperlunut tunngasut. Sumiippat? Quperluk. Uumasuaqqat. Nipaarsaaraarit. Utoqqatserpunga. Eqqumiitsummik nungussanngillat. SMS-ersinnaaneq unikkallareerpoq. Massakkut paasiniarparput sorliit ingerlaqqinnersut video 1, 2, 3, 4, 5, 6-iluunniit arlaat pissanganarpoq sorliit unnummut ingerlaqqinnersut. Massakkut utaqqinitsinni aasarumut finalimut unammersuarnissamut tunngasoq takulaarniartigu. Ei, eqqaamallugu juunip 16-ianni kalaaliuvugut naggataamik aallakaatinneqassaaq. Unnuk taanna videoni unammisut akornanni toqqarneqarnerpaap eqqugassarivai 25.000 kroner. Ingasak! Kiisalu unnuk taanna SMS-eqqinik makitaasut pinnatassarivai 10.000 kroner. Ilumut. Juunip 16-ianni eqquisussat. Oh, hvad? Ayu, tapartaliku, aappassaa neqitittartoq. Ai. Wa. Hu. Tassalu ingerlariaqqippugut, tassa SMS-ersinnaaneq unikkallaqqavoq, paasiniarparpullu sorliit, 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 sorliillu talerperluniat imaluunniit saamerliuniat imaluunniit qeqqaniinniat ajugaassanersut. Tamannalu aamma apeqqutaanngilluinnarpoq, uagut annertunerusumik tamakkununnga ilaannginnatta. Unnuk manna nalunngisatsitut aamma Kalaallit Nunaanni. Susoqassagami taava? Soorlu uanga nuannarivara, soorlu rapperniakkuussinnaaneq. Kisianni pikkoriffigivallaanngilara. Aamma beatboxertartut aamma torragisarpakka. Soorlu aamma erinarsortartut nalunngilara erinarnerpaajunanga. Kisianni aamma nalunngilara nammineq uanga kisima imminut unammigaluaruma qitittartunik ajugaasussaallugu. Soorlu imanna qitikkuma. Tallimanngorneq, arfinilinngorneq, illoqarfimmi nuannisaarneq, nipilersuutaanippallugu, passialu sakkortusillugu, tarnippitsimi aalatilerpaa, nipilersuummut malinnaatilerpaa, ataaseq marluk pingasut, ingerlaannaruni naveertippaa, kiagunneq takkukiartorpoq, aatsaat pikkunarsileruttorpoq, kinaluunniit ilaasinnaavoq, amerlanerulluni nuannerneruvoq, qitik, unnuk tamaaviat, qitik, sapinngisaq tamaaviat, periarfissat killeqanngillat, qanorluunniit iliorsinnavugut, qitik, unnuk tamaaviat, qitik, sapinngisaq tamaaviat, periarfissat killeqanngillat, qanorluunniit iliorsinnavugut. Hurra! Ja, John, hej. Hej, hej. Imaattarpaat? Ej, assaaqqakka qasillertippatit. Imaattuarmi. John, imatullu. Johnny, qanoq ippa? Tassa unnuup qulinut appittussaagama qilanaartorujussuuvoq pissangalaarlungalu. Only in Katuaq. Soorunami Nuuk Urban. Yeah, the king of rap in Greenland, John Olsen. Beatboxertarnerartutit una? Suu, beatboxerniakujuttarpunga. Oqariarununa. Ima pissanganassagaluarpoq. Beatboxertut tuaviorpilaaruma. Aat. Unnuk tusarnaariartusi Katuami. Qilanaartuusilaarlugit. Aat. Beatboxilinnai? Okay. Okay, Maria. Ajunngaqaaq. Ullaaqiterpunga naterpillunga aqagutaarnermullu sussaananga. Ippassaq unnukkut pisimasumik sumilluunniit eqqaamasaqarnanga. Sinissimavunga atisakka atorlugit kamikka nasaralumi nanngullugit. Siniffimmi nakkarsimagunarama putunngora assut annernarpoq akunerit amerlasuut qaangiummata. Makinniaasaamut makeqatarpunga. Tarrarsuummullu qiviarama takulerpara tilluusarlunga. Aammaana susimasunga sumununa akuliussimasunga. Kinamita alakooqqinniassua. Aasimiaat taama oqarpunga. Qasseriasianilliussagama. Imminut illaruatigalunga. Qasseriasilaarutissagama. Paasisagukku iluamernanga. John Olsen. Ja. Unnummut appisimaarluarisi. Qujanarujussuaq. Ilatillu tamaasa. Aap, tassa unnuup Katuami qulininngaanniit unnuarsuarmut Tarrak appikkumaarpoq, Sveppi appikkumaarpoq, Kukalu Iiaanilu aamma appikkumaarput, aamma uanga kammassuaq Kaantalu tuumaartilaaluit qulinut appeqqaartuujumaarput. Yes, come on you! Johnimut qujavugut. Qujanarlu piffissaqarfigilaaratsigu. Ilissinnguillu aamma qujanaq, illinnguaq qujanaq. Thank you. Unnuup Katuami takuss. Takulaaliuk. Bye bye. Bye bye. The king of rap in Greenland, you know, John Olsen. My brother from another brother and brother of the family. Unnummut qujavugut, Johnimut. Ingerlariaqqittariaqarpugut. Suli nalugatsigu kikkut sumiinnersut. Tassa takoriartigu taakkua ingerlaqqissimasut. Video 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sorliimmi taava ingerlaqqippat? Takutigit. Qanoq ulikkaartoq? Qanoq ulikkaartoq? Sorlermi taava unnummut toqqarneqarnerpaajussua? Video 1, 4, 5. Tassa apeqqutaaginnarpusi ilissi uanga toqqaaqqusaannginnama. Aajuna unnummut toqqarneqarnerpaap pissaa. Piinnassavaa tassa toqqarneqarnerpaajugami. Pissanganaq. Taamaammat SMS-ersinnaaneq ammaqqereerpoq. Taamaattumik oqaatigiinnartigu. Kalaalivuut suli ingerlavoq. YouTubeminngaanniillu SMS-ernissinni paasinissaata tungaanut isiginnaalaarniarta. Værsgo. Randy Orton in a place we've never seen him before. Watch out, watch out, watch out, watch out. Oh my God! KO in midair! Got off on a great secondary lead, and he gets right there to break up the double play. Didn't even start sliding till he was even with the bag. This is a play you used to see happen a lot 30 years ago. Very rarely see it happen. Massakkullu paasisimalerparput kina unnummut toqqarneqarnerpaajunersoq. Pissangalluta sulilu arpalluta slowmollugu. Unnummut una toqqarneqarnerpaaq paasivarput. Tassalu toqqarneqarnerpaajuvoq Donald Trump. Takulaarniartigu soorlu taanna toqqarneqarnerpaajusimasoq uuminnga pinnattoq. Værsgo. Qanoq ippa? Qanoq ippa? Video etsimi. Videoliorsimasoq. Aajuna iPhone-issat akki. Ai. Pilluaritlu unnuk manna toqqarneqarnerpaajugavit. Soorunalumi aamma videoni toqqagassanut aamma periarfissaasimasut. To, tre, fire, fem, seks. Unnummut peqataanissinnut aamma qujanarujussuaq. Kiisalu tamassi isiginnaartut. Kiisalu aamma ilaquttakkaasunngisakkalu tamaasa. Peqataasut tamarmik aamma qujanarujussuaq. Soorunalimi ilisseqanngippat manna ingerlajunnannginnami. Aana iPhone-issat unnuk manna ajugaasoq. Taamaaleriarlunga SMS-imilu makitaavoq. SMS-imi makitaasoq. Angaju Stock. Ilulissat pilluarit. Ataasinngorpat tamakkua isumagineqarumaarput unnuk manna tassa freerluta aallartiliivikkatta. Tassa sunngiffik aallartipparput. Unnuk manna peqataasut tamarmik kiisalu suliffimmik aamma misiliisoq Stina unnummut aamma peqataaneranut qujanaq aammalu John Olsen unnuk manna rappaanniartorsuarnut ittuat qujaffigivarput unnuk manna pulaalaarsinnaammat. Eqqaamallugulu nunatsinni sakkutuugut økologiskiummata. Fritidsjagtbevis. Sunngiffimmi pinialunnermut allagartasut eqqaamallugit. Eqqaamallugu tallimanngorpat aamma takkuteqqikkumaarpugut, neriuppunga aamma peqataalluarumaartusi. Ullumikkut qujavugut. Sapaatip akunnera naanersiorluarniarisiuk. Aamma uagut naanersiorluarumaarparput. Thank you very much. Merci beaucoup. Silarsuup napariaa. Qujanaq, qujanaqulooq, qujananngivareersi. Qujanaqulorsi, ifiaqaerti. Takuss. Pipi Chemnitz, Matas. Nunnilu suleqatigalugit aallakaatereerparput Kalaalivut.